Le bruit du silence face au brouhaha des fous. En route vers l'inconnu où tout semble flou. Les étoiles se brisent en éclats de bitcoin. Fusée lancée en cadence dans un rêve insensé. Comme dans des contes de dragons, le seigneur est un homme qui s'efface avec les réseaux antisociaux. Vitrificateur des espoirs perdus. Tout brûle dans l'ombre d'un futur foutu. Hello le M roule en Tesla, en mode gaga dans un empire noir. Dark Maga, gros blabla, dévore le ciel sans baraka. Ici bas, ça roule pas, c'est l'arrêt mental. Les rêves s'écrasent sur du béton brutal. Comme dans des contes de dragons, le seigneur est un homme qui s'efface avec les réseaux antisociaux. Vitrificateur des espoirs perdus. Tout brûle dans l'ombre d'un futur foutu. Les secondes ralentissent mais elles ne payent pas. Chaque tour de l'aiguille nous rapproche du trépas. Le deuil des idées qui éclatent dans la nuit. En route vers l'inconnu, choisi par des pourris. Comme dans des contes de dragons, le seigneur est un homme qui s'efface avec les réseaux antisociaux. Vitrificateur des espoirs perdus. Tout brûle dans l'ombre d'un futur foutu. Le M roule en Tesla, en mode gaga dans un empire noir. Dark Maga, gros blabla, dévore le ciel sans baraka. Ici bas, ça roule pas, c'est l'arrêt mental. Les rêves s'écrasent sur du béton brutal. Les rêves s'écrasent sur du béton brutal. Comme dans des contes de dragons, le seigneur est un homme qui s'efface avec les réseaux antisociaux. Vitrificateur des espoirs perdus. Tout brûle dans l'ombre d'un futur foutu.